Dumbodhakasuttaṃ. Pucchāmi taṃ ādissa bhante, vivekañca nibbutiṃ samāhesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupādāya no lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ bhaviṃsa saṅkhāyamantā asmiṃti sabbamuparokhi. Yā kāci taṇhā issataṃ tāsaṃ vinayasarā sato sikkhi. Yaṅkiñci dhammamapipaññāyissataṃ athāvāpi bahiddhā nena tena dhammaṃ kuppetha, na hi sā nibbuti sataṃ vuttā. Seyyo na tena viññeyya niseyyo athāvāpi sarikkho, buddho anekarūpehi nātumānaṃ vikappeyyā diṭṭhi. Issatamevupasamena aññāto bhikkhu sandhimisseyya, issataṃ upasaṅdassa natthi attā kuto nirattā vā. Misseyya yathā samuddassa ūmino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anissassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Āgañtheyya vivuttacakkhū sakkhiddhammaṃ parisseyya vinayaṃ, paripāṭaṃ vadehi bhaddante pātimokkhaṃ athāvāpi amāte. Cakkhuṃhi neva lolassa kāmakaṭṭhāya āvaraye sotaṃ, rase ca nānukaccheyya na ca māmayetha kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavaṃ nābhijāpeyya paṭhaviṃsu ca na sampavedeyya. Aṇānamattho bāṇānaṃ karaṇīyānaṃ atthopi vuṭṭhānaṃ laddhānaṃ sannidhiṃ kayirā, na ca parittasetāni ālappamāno. Jāyena bāralolassa virame kukkuccaṃ na bhamajeyya, aṭṭhāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihateyya. Niddaṃ na bahulīkareyya sakariyaṃ bhajeyya ātāpi, dandimāya hasaṃ khiddaṃ methunaṃ vippajaheyya vibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vivaḍḍhe, atthopi nakkhattaṃ virūḷhiṃsa gabbhakaraṇaṃ, tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnameyya pasaṃsito bhikkhu, lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pethuniyañca paṇudeha. Kāyaviggahena tiṭṭheyya upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, kāme ca nābhitiṭṭheyya lābhakamyajanaṃ na lāpayeyya. Na ca khattiyaṃ seyya bhikkhu na ca vācaṃ pahutaṃ bhāseyya, paggappiyā na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggahikaṃ kaṭṭhayeyya. Musāvācena niyyetha sampajāno saṭhāni, na kareyya atthajīvitena paññāya sīlabbatena naññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ, parusenānena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu sattā sato sikkhi, santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamajjeyya. Abhibhūhi so anabhibhūto sakkhiddhammamaṇi sikkhamātasi, tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo sattā namassamanusikkheti. Tuvaṭṭhakasuttaṃ niṭṭhitaṃ.